Adda dagiti aglemlemmeng ang napipintas sa buya wenno lugar ang mabalin nga idiscobre ken i-develop tibiyang ti local government unit ti pinili. Ada gitoy ket mabalin a pangawis kadagiti mahilig ta adventures ken dagitoy ket mabalin pay amang paduras ti benneg ti turismo. Itin tayo pa nagsuksokisok iti ili ang nakaiyanakan tinumutibyan. Adda iti may sa lugar adakkel iti potensyal na ang mapagbalin at tourism site. Daytoy ket ti Mount Nabu. Ti Mount Nabu ket masarakan iti nagbetngan ti barangay Nagtriguan Pinili ken ti barangay Pimentel iti siyudad ti Batak. Manipud sentro ti Pinili ket mapagnaam ti barangay Balbuena ken barangay Upon. Samon tumadanon ti barangay Nagtriguan nga iso iti pakasarakan ti pagturungan tayo. Manipod barangay hall ti Nagtriguan ket kasapulan nga aglugan ka iti motorsiklo. Tapnon ti kasta ket alalisto ang mangibiyahe ken ka. Tangamin ket adda pay laeng dagiti rough roads ang mapagnaan. Sakbay ang madanon mo ti dalan nga umuli iti Mount Nabu. 30 to 45 minutes apagnaen manipod sa kaanan ti bantay samon tumadanon ti tuktok. Iti karigitoy agundaway ket awan pa iti masnop apagnaan wenno pagdalanan nga agturong iti tuktok. Sakbay nga makadanon ka gagayem karabsat iti tuktok iti Mount Nabu ket mapagnaam iti nasamek nga dalan. Tangamin ket madamapay laeng nga idiscover ti LGU Pinili ken kalikagunda nga i-develop sigon ken Municipal Tourism Officer Mabe Barolo Cercado. Ti maka amo DJ ko ni ni Municipal Engineer ken ni Municipal Environment and Natural Resources Officer who is in the person of Philip Galang, and iso mapagtutungtungan mino ka iso suggest na nga napintas talaga nga as mentioned kanina camping and parang mini adventure zone or Malapit na sa tuktok. Oh my gosh. Oh man. Ti Mount Nabu ket addan iti plano ti gobyerno ti Pinili ang mapagbalin a mini adventure park. Adaytoy ket napintas a pangisayangkatan kariti na dumaduma nga aktibidad dagiti mahilig ti adventures. Oh yes, actually makikita mi mga adati potential na nga talaga. So basically ti mapanpanuno mi pay lang nga plan ka DJ is more of an lang mini adventure park. Yes, so we're seeing kasi nga mabalin pay nga pag tournamentan or kahit mini tournament lang as an introduction dagitoy bikers kasi naglawa jay location na and di ba dagitoy bikers tayo seeking for adventure mga ganon. Actually we're talking with ni Menro tay din ni Sir Philip Galang kasi consider mi mga talaga DJ nga plan din nga parang ag-start lang introduction ag-invite dagitoy bikers no mabalin tayo nga i-hold. Mabalin pay. Oo, G-campers mabalin kasi like mabalin pa yung pag bonfire dyan actually, di ba na nalawa mo eh. Ti Mount Nabu ket kalikagom or kayat nga aramiden iti biyang ti local government unit ti Pinili Ilocos Norte tapno di kasta ket mapagbalin nga campsite wenno daytoy ket mabalin nga pagturungan pagpasyaran dagiti adventurers iti lugar tayo.
Dumaragpat when numadanon mon ti tuktok tinasao abantay. Ket maikat iti bannog mo nga imuli. Tangamin ket mainanaan ka no makitam dagiti napipintas a kinabaknang ti probinsya nga Ilocos Norte. Hala nga iti kabuoan ti ili a pinili iti ing kamakita no adda ka iti tuktok. Ngem ket di makitam iti naduma-duma paset ti syudad ti Lawag, iti ili ti San Nicolas, iti syudad ti Batak, iti paset na ti Curimaw, dagiti nangangato a bambantay ti ili ti Nueva Era. Makitampay ti paset na iti Badok, kang runaan na iti Badok Island. Pakairamanan ti paset ti Sinait, Ilocos Sur. Sigon ken ni Municipal Tourism Officer Cercado addan dagiti Municipal Environment Heads itinapan ng survey ket ditoy anapaneknekanda nga adda iti potensyal na ang mapagbalin a tourism site. Oh yes, actually ko makikita mi mga adati potential na nga talaga. So basically ti mapanpanuno mi pay lang nga plan ka DJ is more of an kaslang mini adventure park. Ti pinili Ilocos Norte ket haan a mailibak anaudin ti turismo kumpara kariti adun nga ili iti probinsya. Iti karitoy apanawen gut-gutiguten ti Municipal Tourism Office dagiti isu amin a barbarangay tapno di kastaket idiscobre ken mang develop da kariti mabalin a pangawis kariti turista nga agturong iti pinili. We're encouraging dagitoy barangays to put up their own tourist destination, and na-startan ni Barangay Pusol putting up their own grotto. Oo, so very din dagitoy barangays ita kas lang kaya adamo talaga nga adamo ti mabisita di sarili da nga barangay. Ditoy nga inbagapay ni Honorable Maynard Mayo Bumanglag nga adamatan ti pundo ken melipaston ti dalan nga agturong iti Mount Nabu. Inbagana nga adda iti pundo a 10 milyon na pesos ang maipaay kariti madipay nalpas a kalsada iti Sitio Nabo iti barangay Nagtriguan. Actually, we are on the process nga dati mangilipas muna dahil di kalsada ti mapan di barangay Nabo ay purk Nabo di Nagtriguan. Takas pag-aamo tayo adupay dagiti kalsada nga madi na konkreto kitang area kaya po nakadado dagiti access roads nga dapat nga may kaniti pondo na, but as of now kat I'm happy to announce nga ada iti at least 10 million nga pinonduan iti local government of Pinili through RA 7171 kaya dapat iti mapaspasungadan nga aga po iti Department of Agriculture hopefully kat ag-materialize na yung request iti LGU tapno kastakat hanlang adi umuli iti tuktok Nabo iti intay mabasemento so di kat amin nga areas within that Innayon na nga adda iti suportada manipod iti pagpandayan linteg ti pinili para karagiti plano ti Municipal Tourism Office. With the resources that we have right now, the available nga resources tayo kat pondo para infrastructure. But then since adu dagiti plano Inpasingked ni Honorable Maynard Mayo Bumanglag nga ado dagiti mabalin a ma-develop iti bannag ti turismo iti pinili. Iti tourism office iti ili a Pinili kat may sadayta nga talaga nga plano mi dayta pinakaaramid dagiti posible nga pagpasyaran dagiti hanlang dagiti turista tidadong mga lugar but yun namin pa dagiti domestic tourist dagiti met lang kailyan ti mata tapno kasta ket datay mismo nga umuna ti mga presar iti Awat ni Honorable Bumanglag karagiti umili iti pinili asapay kuma ta suportaran ken tumulong da karagiti plano ti LGU Pinili para iti pagsayaatan iti turismo.
Tilang inawdawat ko ti kakailan tayo Joey kat agtitinulong tayo kuma. Saan tayo kumang pampanunutan lang iti maarabidan iti munisipyo para kada tayo no di kat panunutan tayo iti maaramid tayo iti munisipyo para iti munisipyo. Tamong kat uri adu iti plano iti munisipyo masapol mi iti tulong nagiti constituents tayo tapno kasta kat mas nga maamuan tayo dayjay pagsayasayatan iti ini. Saan tayo ko mga basta gangganatan mat dagiti plano iti gobyerno tamom kat atidok iti proseso iti pinangpondo ti may nga programa may nga proyekto ang kasla idikuan nga mapadunot mo kat mabalinan ng usaram very strict tata iti gobyerno tayo nga hanga basta-basta mabaling usaram iti pondo para ti anyaman nga banag nga plano tayo nga paikabilan so inanos lang dagiti binutusan nyo kat kikitaan da iti nasayaat nga maaramid pa itapno kasta kat iti pinili kat agtuloy iti rangay na ken umadupay dagiti areas nga mabaling nga bisitaan Dagiti kalikagom ti local government unit ti pinili Ilocos Norte ama patalo ti benneg ti turismo ket haan anarigat amaragpat no adda iti napintas a panangidaulo ken panagtitinnunos dagiti lumugar. Agbalin kumaan na pintas ti masakbayan ti Mount Nabu iti masungad nga aldaw bulan ken tawen kas na kuna dagiti adda iti biang ti LGU pinili. Kasapulan ang makitinulong dagiti adda iti komunidad. Tapno di kastakit maragpat ti kalkalikaguman dagiti kaaduan ang mapagbalin at tourist site ti Mount Nabu. Thank you for the world that awakes in the dawning light that breaks, and for the sunlight kissing my face. Thank you. And for the stars out on parade at the ending of each day. So even in the dark I'm saying thank you. When I look at the world around me and breathe in the breath you gave, every beat of my heart is saying thank you for everything. If you lead me to still waters, if I'm caught in the hurricane, wherever you lead I'm saying thank you for everything. Thank you for the gift of friends.